Guys, I'm trying everything. I send so many emails to different people, but at the moment, but anyway, I know now when I'm taking this to you, you will do something. Sadly, I don't have money. Please, guys, I need donations here. Let me put it that way. I'm humbly asking all of you guys. You can use my Capitec account under DC Malinga. The account number, let me tell you now. Bethunani uSisideli Malinga esimazi kakhulu njengomamzobe kwinkqubo kamabonakude okanye kumdlalo kamabonakude obizwa okanye owayebizwa ngoba ngumkhokha. Usephele ke mos umkhokha ngokubethunani. I think bayigqibele udlala last week Friday. So ke umamzobe okanye masithi ke uMamudeli Malinga uye wenza ivideo ekseni namhlanje ecela uncedo kuthi bantu basemzantsi bethuna, ekwachaza ke noba unkqonkqozile kwiminyango ethile ngokuthi athumele ii-emails kodwa ke khange afumane ncedo. So yilonto ke ngoku ethi makakhe aze ngaphambili kuthi sizame ukumnceda ngaloo nto sinayo. Wade wanikezela nangebank account yakhe. Khakhe nimamele ke nanku ezibekela udaba lwakhe. Hi everyone, my name is Deli Malinga aka Mamzobe from Umkhokha. Guys, there are awards happening in Kenya called Women in Media. I am nominated for African Female Actress of the Year. I just received an email last month and I was invited. You know what it means? I need to be there. Yeah, it means a lot to you. I'm representing the country, not just South African female, not just KZN female or Umlazi female actress. No, African Female Actress of the Year. Guys, Africa is big. I'm going to African states to represent South Africa, my country. I feel honored. It's so big. I don't even know when they chose me, when they were going through names. It's all because of you at home who were watching the show. Guys, thank you so much. Please just vote for me. And you can use my Capitec account number because they said all the logistics are on me. Sadly, I don't have money. I wish I could go there. Guys, I'm trying everything. I send so many emails to different people, but at the moment, but anyway, I know now when I'm taking this to you, you will do something. I need to get flights from King Shaka International to Johannesburg, from Johannesburg to Kenya, and coming back. I need to get meal allowance when I'm there. I need to pay for my visa, which is 30 USD. I need to pay for a tour guide that they chose for us. I need to go there. It's from the 24th of March till the 1st. The 1st of April. Yes. So that means it's just 6 days. Please, guys, I need donations here. Let me put it that way. I'm humbly asking all of you guys. You can use my Capitec account under DC Malinga. The account number, let me tell you now. My account number is 1560 726 103. 1560 726 103. Please, this would be like a dream come true. Guys, a dream come true. Going to African states to represent my country. Please, guys, please. This was just my first attempt as a lead. First attempt as a lead. And it has earned me so many hours locally. Now going out, please, guys, please, thank you.
Nimvile ke uSisdeli Malinga bethunani ezicelela amalizo kuni uba abe nemali yobheka kwezi awards athi ziseKenya. Uyachaza ke uba uchongiwe as well, unominatiwe as the best African female actress. African, guys, out of the whole continent. So uthi ke awards zizabe ziseKenya and ke kuzawuhamba from i-24th kaMarch inoba babuya ke nge-1st ka-April, so it's about a week. Uthi ke ucela imali yamatikiti e-flight usuka eKing Shaka uyotsho ke e-OR Tambo Airport, then from OR Tambo uyotsho eKenya nophinda abuye. Naxa sefika phaa ke funeka ebhatele imali ye-transport, aphinde ke funeka ebhatele indawo yohlala nokutya, uyabo, yonke laa nto. So uthi ke akanayo imali, so uyacela abantu bamncede. Uzamile uthi uthumele ii-emails ezininzi kubantu ngabantu, kodwa ke inoba ke kusathe cwaka, hence ke eye wathatha isigqibo soba aze apha ngaphambili ngoba uthi uzifumene ezi ndaba kule nyanga ipheleyo. So inoba from the time ebefumene laa nto kale email uye wazama unkqonkqoza ke kwiminyango ngeminyango, but ke inoba ke akude kuphendulwe. So uqonda uba heyi, ixesha liyahamba, makangahlala aphole, kanti mhlawumbi abantu ikhona into ebebenoyihlanganisa bamncede. Inkulu kakhulu ke nyhani le award bethunani, ayo award nje yalapha eMzantsi. Uyatsho naye shem uthi ibiyi-first attempt yakhe lena udlala as i-lead, and hayi andifuna uphosisa shem, ubudlale kakuhle, ebethandwa kakhulu ngabantu. Siyamazi ke thina kwafrom iintsuku zaku-Generations, wayengubani, wayenguSarah Kanene, ewe. So ke bethunani ucela inkxaso uSis Deli Malinga. Uphelile ke nomkhokha bethunani, so uphelelwe nangumsebenzi lo ke simaziyo ebewenza. Uphelile umkhokha, ebegqibelisa udlala last Friday. So ke itsho ke into bethunani, umntu ke onayo loo nto anayo, nansi i-bank account usinikile, beyifakile ke le video ku-Instagram wakhe. But ke abantu bayakhalaza bethu bethunani, hayi noko urhulumente wethu makhe athathe indawo. Ilaa ntokazi ethu abantu esibabukelayo osaziwayo, ii-actresses, ii-singers, zasoloko ziyakhala ingathi azincedwa, uyabo. So urhulumente noko I'm sure nee-taxpayers bezingasoze noko ziminde kakhulu xa ebezawufumana inkxaso ethile nakurhulumente, Department of Arts and Culture. Kuthiwa uMinister Gayton McKenzie makenze iplani mntakabawo, enze sure uba noko uyancedwa, because this award is big. Uwinela for iSouth Africa, emela iAfrica. Zininzi countries bethunani in Africa. So ke masithembe ba noko ke uzawude ayifumane imali akwazi ukuya. Whether uwinile okanye akayiwinanga i-award, inkulu kwa into yoba ube nominated. It means babukele iAfrica as a continent, ibukele umsebenzi wakhe, igama lakhe lafakwa phaa kulaa list ye-nominees. So into yonominatwa alone nje into enkulu. Enkosi kakhulu ke ngokuthi nibukele le video. Khanikhe nitsho ke nina ke uba nicinga ntoni ngale nto uSisdeli Malinga ecela imali yokwamkela i-award eKenya. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.